أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين الأولياء والعلماء والصالحين، خصوصا إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح سيدي الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح مولانا الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح حاجي كشف الأنوار حاجي إسماعيل، ثم إلى روح شيخنا زين بن عبد الغني، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم المنان يا رحيم يا رحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، أن ترزقنا فتوح العارفين على هذه النية على كل ما نوى سلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. الرحمن الرحيم. صراط الذين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah. Pada malam hari ini kita masih dipanjangkannya umur dan disehatkannya badan, sehingga kita bisa sama-sama terkumpul kembali untuk kita sama-sama melanjutkan pelajaran kita, yang mudah-mudahan dengan belajar ini ada manfaatnya untuk kita dunia dan akhirat. Seperti biasanya, sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, ulun pribadi mengingatkan kepada kita barataan supaya kita beriktikaf di dalam masjid ini. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وله في الدارين، آمين. Halaman yang ke-15. الحديث السادس عشر. Hadis yang ke-16. عن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. Dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Sayyidina Ali ini salah seorang daripada sahabatnya Nabi yang memperjuangkan agama penuh dengan kesungguhan, sehingga orang-orang wayah ini merasakan apa nang sidin perjuangkan. أنه قال، bahwasanya berkata ia, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, من قرأ قل هو الله أحد إلى آخرها بعد صلاة الفجر 10 مرات لم يصل إليه ذنب في ذلك اليوم وإن جهد الشيطان. Jadi ujar Sayyidina Ali meriwayatakan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar sidin memadahkan, siapa yang membaca Qul huwallahu ahad sampai selesai. Tahu ai kalau Qul huwallahu ahad? قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Maksud sidin إلى آخرها sampai ولم يكن له كفوا أحد gitu. Jangan inggan Qul huwallahu ahad itu aja misalnya. Ini sampai tuntung maksudnya bacaannya tak. Membacanya sesudah sembahyang subuh, salatul fajr itu. Banyaknya bacaan 10 مرات, 10 kali. Khasiatnya, ujar sidin, لم يصل إليه ذنب. Fi dzalikal yaumi wa in jahada syaitan. Tidak sampai kepada orang nang membaca Qul huwallahu ahad 10 kali tadi satu pekerjaan dosa. Kadada. Ujar kita tuh kada berdosa urang itu seharian. Wa in jahada syaitan, sekalipun bersungguh-sungguh syaitan itu behimat inya handak menjerumusakan supaya tagawi dosa, kada. Nah, urang itu membacanya berapa? 10 kali. Mudahan aja pang tabaca ini. Iyalah. Ini biasanya tuh limbah sudah dipadahakan ini sehari tabaca, 2 hari tabaca, seminggu taulur waktunya sudah. Sebulan diingat lagi bisa. Kada istiqamah membaca. Mudah-mudahan ai kawa membaca tuh, ya. Ini yang penting niat kita dulu. Niat kita apabila satu ilmu sudah kita dapatkan, maka kita berniat handak mengamalkan. Jadi jar sidin biar behimat syaitan, tetap kada kawa. Inya kita ini dibujuk oleh syaitan supaya menggawi larangan-larangan Tuhan. Nah, kalau orang membaca ini 10 kali, seandainya tuh tagawi kesalahan, seandainya tagawi kesalahan, itu murni dari nafsu inya seorang, lain daripada bujukan syaitan. Tapi nang apa nang ini? Kesalahan nang digawinya Tuhan ampuni. Lalu ujar kita habis kesalahannya. Jadi inya menggawi kesalahan tetap aja ada aja, tapi Tuhan nang memaafkan. Nah, dan itu ujar sidin memadahakan itu murni daripada nafsu inya seorang, bukan daripada syaitan. Sebab syaitan kada kawa mengganggu. Laksana banyu gugur di daun keladi kada barikit banyu. Kalau seandainya ada banyu tatahan, murni daun keladi nang manahaninya. Takulung macam itu, lalu tatahan banyu. Padahal nang aslinya banyu lawan daun keladi kada bakula inya. Pasti melancar dan gugur. Tahulah daun keladi? Eh, tahu ai. Tahu ai sidin daun keladi. Kalau baik kada tahu. Nah, berapa bacaannya? 10 kali. Wahiya suratun makiyatu. Makiyatu bacaannya. Sebab kada batanwin. Surah Qul Huwallahu Ahad itu satu surah yang turunnya di Mekah. Apabila surah turun di Mekah, berarti Jibril membawakan ayat ini sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Itu sejarahnya tuh. Jadi kalau kena ada orang ahli tafsir misalnya membaca makiyatun, makiyatun. Turun ayat di Mekah berarti sebelum ke Madinah. Ayat-ayat Quran nang turun di Mekah ini kebanyakannya masalah tauhid nang ada singgungannya. Selama 13 tahun Nabi nang sidin fokusakan lawan sahabat sidin berataan masalah tauhid. Jadi para sahabat berataan ini keimanannya kada diragukan lagi. Karena nang membimbing Rasulullah seorang. Termasuk surah Qul Huwallahu Ahad ini. Nah, apa artinya? Katakan olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala itu esa. Satu aja. Nang ngaran satu itu lain dua. Jadi Tuhan tuh saurang aja. Kada berbilang Tuhan. Jadi surah itu makiyatun. Wahiya surat Fatihah itu. Arba'u ayatin, empat ayat. Nang ngaran ayat itu qul huwallahu ahad. Saayat. Allahus samad. Dua. Lam yalid wa lam yulad. Tiga. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Empat. Jadi ujar sidin memadahkan itu empat ayat. Apabila orang membaca Quran dalam satu bacaan surah itu, apabila inya membaca dua harakat, maka nang selanjutnya pun dua harakat. Ngarannya satu makhraj ngarannya. Termasuk membaca Fatihah, apalagi di dalam sembahyang. Kalau membaca dua, panjangnya dua harakat, misalnya Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Bilanya dua, dua aja. Mulai Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin, dua jua. Itu ngarannya satu makhraj. Bila awalnya Bismillah tadi dua, sampai waladhdallin pun dua jua. Pas itu leh, bagian. Sebab kita mendengar banyak di lain. Membaca Fatihah, Bismillahnya dua harakat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Empat rakaat jadi. Empat harakat kita. Taubah. Itu lain satu makhraj ngarannya. Nang ngaran satu makhraj, bilanya dua mulai pertama, dua jua. Napa garang ngaran dua harakat itu? Dua kali gerakan atau dua kali katukan. Itu kalau diumpamakan. Bilanya empat, boleh jua. Bismillahirrahmanirrahim. Empat. Atau enam. Bismillahirrahmanirrahim. Enam itu terpanjang sedikit kita. Sampai waladhdallin, enam jua. Jangan laju di muka, di belakang bagamat misalnya. Jangan. Sudah, lanjut aja dah. Mudahan aja pang paham sedikit gitu. Menyinggung sedikit masalah tajwid dan bacaan tadi. Wa khamsa asyarata kalimatan. Ini mabniun alal fathi, jadi khamsa aja bacaannya gitu. 15 kalimat. Surah Fatihah tadi. 15 kalimat. Wa sab'atu wa arba'una harfan. 40 huruf. Hurufnya tuh 40. Lalu urang bahari setiap manggawi sesuatu amalan atau bacaan sebilang nilai huruf nang ada di Qul Huwallahu Ahad 40 kali. Termasuk bacaan Qul Huwallah, apabila orang itu membaca sebilang huruf nang ada di Qul Huwallahu Ahad 40 kali, maka Allah Ta'ala maistimewakan lawan orang itu dan Tuhan jadiakan kasan orang itu pelindung. Siapa orangnya? Malaikat nang manjagaakan lawan urang itu. Lamun membaca Qul Huwallahu Ahad 40 kali. Wa an Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu. Daripada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, berkata ia, "Man qara'a suratal Ikhlasi marratan wahidatan, u'tiya minal ajri kamisli ujri mi'ata syahidin." Siapa yang membaca surah Al-Ikhlas sakali, Nang mana surah Al-Ikhlas? Qul huwallahu ahad sampai tuntung tadi. Tuhan datangakan atau Tuhan bari daripada pahala seperti pahala 100 urang mati syahid. Sakali membaca surah Al-Ikhlas tadi. Nah, ganal pahalanya. Urang membaca surah Al-Ikhlas nih, ya qul huwallahu ahad tadi. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, dari sahabat Nabi Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Qala, berkata ia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadi ujar Anas, Rasulullah ni mamadahakan. Man qara'a qul huwallahu ahad. Marratan wahidatan. Faka'annama qara'a sulusul Qur'ani. Faka'annama qara'a sulusa bacanya. Faka'annama qara'a sulusal Qur'ani. Siapa yang membaca qul huwallahu ahad itu sekali, maka pahalanya itu sepertiga Al-Quran. Pahalanya. Quran itu 30 juz. Kalau sepertiga itu berarti 10. 10 juz. Sekali membaca qul huwallahu ahad, pahalanya sama lawan membaca 10 juz. Sekali aja. Nah, jadi double dapatnya tuh, seakan-akan inya membaca 10 juz. Dan Tuhan memberi pahala lawan urang itu 100 urang mati syahid. Pahalanya, napa balasannya gasan urang mati syahid? Surga balasannya. Nah, pas banar. Wa man qara'aha marratain faka'annama qara'a sulusal Qur'an. Sulusail Qur'an. Siapa nang membaca dua kali, maka seakan-akan inya membaca 2/3 Quran. Sama lawan membaca 20 juz. Dua kali aja membaca. Membaca nang mana? Qul huwallahu ahad. Wa man qara'aha sulusa marratin faka'annama qara'al Qur'ana kullahu. Siapa nang membaca Quran, siapa nang membaca surah Al-Ikhlas atau Qul huwallahu ahad tadi, banyaknya membaca tiga kali, maka pahalanya seakan-akan inya membaca Quran sebijian. Nah, iya nang urang tukang tahlil lagi paling kada tiga kali, ya kan, membacaakan lah, sebab nilai pahalanya sama lawan Quran sebijian. Nah. Jadi lamun kada kawa tu lah membaca Quran sebijian, Qul huwallahu ahad barang. Empat tiga kali. Nah. Untung sudah inya tak. Mbak. Hadiahakan Fatihahnya lawan anu pahalanya nih. Hadiahakan lawan siapa kah, lawan siapa kah. Apabila urang membaca satu ayat atau satu surah daripada Quran, lalu dihadiahkannya kepada orang yang sudah meninggal, Maka langsung orang yang meninggal itu menerima apa yang diberikan nilai pahala tadi. Dan orang yang menerima ini, inya mengamalkan jazaul ihsan sidin itu bedahulu. Didoakan orang itulah kebaikan-kebaikan lawan orang nang mengirim itu. Nah, inilah nang ngaran pemurah. Memberi lawan orang nang membutuhkan. Sebab orang nang sudah meninggal itu perlu diberiakan masalahnya. Karena kada kawa lagi berusaha. Orang nang meninggal nih kada kawa lagi berusaha. Kayak kisah nang bacaan kita minggu semalam. Orang sudah meninggal ini tinggal menerima apa nang sudah digawi oleh sidin atau ada orang nang mengirimi. Jadi sidinnya seorang kada kawa lagi sembahyang, kada kawa lagi puasa, kada kawa lagi berzakat, kada kawa lagi atau hendak amal ibadah nang lainnya kada kawa lagi. Lamun orang nang meninggal ini bisa menggunakan hartanya misalnya sewaktu hidup, atau misalnya ada bisi anak nang soleh, atau apapun kebaikan-kebaikan nang sifatnya itu mengalir, untung. Nang jadi masalah, orang nang meninggal ini kadada bisi kebaikan masalah nitu tadi. Anak nang soleh kada bisi misalnya, pahala nang mengalir, nang menyumbang kesan jalan, kesan masjid dan sebagainya kadada jua misalnya. Atau kadada jua bisi murid nang dibimbing, nang dididiknya. Miskin nang orang ini. Nah, lamun ada nang mengirimi Quran sabigian dengan membaca Qul huwallahu ahad misalnya tiga kali, senilai sahatam Quran, dikirimakannya, uma himungnya. Maka didoaakannya nang bagus-bagus lah urang itu. Jadi ada aja pang amalan sugih dah. Lamun kada kawa misalnya lawan harta, lantaran memang hartanya kadada, maka bacalah sebagian daripada ayat Al-Quran, di antaranya Qul huwallahu ahad tadi. Makanya orang kita baaruah atau bahaul biasanya Qul huwallahu ahad ini kada pernah ditinggal lantaran nilainya itu ganal. Kenapa jadi ganal nilainya? Tentang masalah surat Qul huwallahu ahad ini, Al-Ikhlas nih. Lantaran menyandarkan gawian kepada Tuhan. Sebab isi daripada Qul huwallahu ahad ini tentang ketuhanan. Nah, pembacaannya Qul huwallahu ahad. Katakan olehmu, ya Muhammad, Ia itu Allah. Huwa lawan Allah, huwa ia Allah, Allah ia huwa. Di sinilah awal daripada zikir nang keluar masuk Allahu, Allahu, Allah tadi. Itu dalil untuk orang yang menggunakan zikir lewat napas Allahu, Allah tadi. Dipakainya misalnya gitu. Nah, ngaran surahnya Al-Ikhlas. Orang beribadah disuruh ikhlas. Macam apa caranya ikhlas? Pasti orang itu menyandarkan gawian kepada Tuhan, kepada Allah. Napa misalnya, aku kawa minum, Tuhan nang manolong. Ya kan? Ikhlas ngarannya. Di dalam surah Al-Ikhlas tentang sifat ketuhanan, membicarakan masalah ketuhanan di situ. Judul surahnya Al-Ikhlas. Jadi orang hendak ikhlas, sandarkanlah gawian kepada Allah tadi. Siapa nang menggarakakan? Allah nang menggarakakan. Maka ikhlaslah orang itu jadinya. Lanjut sudah. Ya. Sedikit-sedikit ada masuk-masuk. Nah, pas benar. Sebab kalau menyandarkan suatu pekerjaan atau menerima takdir nang dari Tuhan, disandarkannya kepada Allahnya, maka urang tu kuat jadinya. Urang itu kuat jadinya. Inya nih garing, lalu disandarkannya garing ini kepada Allah. Ini ujarnya Allah Ta'ala jua nang manggaringakan aku. Maka hatinya ini senang jadinya. Kenapa? Lantaran Allah nang menyandarkannya kan. Siapa garang Allah Ta'ala itu? Tuhan aku. Kenapa jadi himung hati? Limbah sudah diuji sidin lawan garing. Padahal garing nih. Garingnya ini dari sidin. Karena sidin mamadahakan, "Idza ahabbal abda ibtalah." Tanda Tuhan sayang lawan hamba itu, Tuhan uji dengan ujian, di antaranya garing. Nah, inya sadar di bagian masalah itu, lalu tenang hatinya. Di mana kulihan tenang tadi? Lantaran tanda Tuhan sayang ada lawan inya. Di mana tandanya? Garing tu lah. Ya, Tuhan mamadahakan, "Idza ahabbal abda ibtalah." Apabila Tuhan sayang lawan hamba, Tuhan andaki di wadah inya itu ujian. Urang handak naik kelas, ujian. Waktu sudah lulus lawan ujian tadi, nang asalnya kelas 5, naik ke kelas 6. Nang asalnya pangkatnya urang biasa aja, naik jadi urang nang disayangi Tuhan. Apa kada himung hati? Lamun pagawai naik pangkat, gajinya bertambah jua. Gajinya bertambah jua. Apabila lawan Allah Ta'ala, maka akan bari kina, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," tadi kina. Lamun hari ini diuji Tuhan, ujiannya disandarakan lawan Tuhan, tunggui lawan wadah. Kada kawadahan kina. Hari ini pina kada nyaman perasaan, tunggui kina kebahagiaan nang akan datang. Lanjut sudah. Jadi qul huwallahu ahad ini dasar memang ampuh luar biasa katanya. Ya, urang bahari, urang bahari. Kisah aja pang ini. Handak babini. Nang dihandaki bini apa? Anak tuan guru. Tapi nang ngaran sudah telanjur tacabur cinta. Nah, tacabur cinta. Tatap mawaniakan diri baparak lawan tuan guru tadi. Bapadah, ulun ini ada perasaan lawan anak pian, ujar sidin lah. Jadi ulun ini handak malamar lawan anak pian. Ujar sidin, silakan. Dengan syarat Al-Quran sabagian. Nah, apa nih ini? Dihafal di sini. Bah, jangan datang talagu-lagu jua. Nang datang ini Iqra aja babayanya kada tuntung jua lagi. Cuma kaingatan pandir guru, kaingatan pandir guru mambaca qul huwallah tiga kali. Iya. Imbah sudah kaingatan itu. Dibacanya qul huwallahu ahad tiga kali dibacanya. Limbah sudah nang walam yakul lahu kufuwan ahad nang ketiga kali, sadaqallahul azim dinya. Kilip-kilip nang guru tadi. Jadi ujar guru, aku tarima sudah ya sidin. Ah, qul huwallahu ahad tiga kali membawa berkah. Quran sebagian diserahkan mahapalakan. Mana bisa, cuma nang datang ini anu cerdas jua kali ya. Bacakannya qul huwallah tiga kali, taqabbalallahu minkum, sebiji Quran dinya. Mana? Guru tadi tuh inya tahu bedahulu masalah bacaan itu. Pada nilai pahala tiga kali membaca surah Al-Ikhlas ini sahatam Quran. Nah, ujar sidin bujur inya ini. Diterima tuh, Pak. Kisahnya sudah. Kisah kayak ini. Kisah aja kamu itu. Nah, iya. Lawan qul huwallahu ahad ini dasar kebenaran. Dahulu jua, nah, dahulu jua kisah jua kaya. Cuma kada ada hadisnya pang ini lah, kada ada hadisnya. Anu dipadahakan dahulu tuh kada ada hadisnya. Urang ini kaya handak tulak merantau. Jalan perantauan nang didatangi ini istilahnya ya maklum lah daerah nang model nang pina banyak nang tawani urangnya. Banyak nang tawani. Lalu dibacanya qul huwallahu ahad ini di banyu kaya. Dibacaakannya qul huwallahu ahad ini di banyu. Siapakannya banyu babaskum gitu nah. Lalu ujarnya qul huwallahu ahad. Inggan situ aja tahan ditukul, tahan dipahat jadinya. Itu aja kaya dibacaakannya. Inya kada hafal sebigian qul huwallahu tuh kada hafal. Jadi inggan qul huwallahu ahad aja tahunya. Limbah sudah itu inya minta lawan Tuhan, ya Allah ulun minta tahan ditukul, tahan dipahat. Dasar tahan ditukul kaya dipahat pang melinting jua. Han. Ih, kaya urang bahari. Ayo. Sebab ini ayat-ayat nang menunjukkan keesaan Allah. Kalau Allah Ta'ala berkehendak, jangankan pukul, oto nang iksa gin kaya. Mantalinting inya ini. Di sinso urang banyala. Sinsonya. Nah, nang ulun kisahakan ini dasar bubuhan Banjar nang kaya itu. Ini gawian buhan nang tuha-tuha. Dasar nang bubuhan Banjar. Duduk basila kena dikubui sidin, ya. Dasar tahan ditukul tadi pang. Nah, bujur lah itu. Pas aja pang itu. Inya kada menyerahkan lawan Al-Quran. Inya inggan qul huwallahu ahad. Katakan, bahasa kita nih lah, katakan olehmu, ya Muhammad, Allah Ta'ala itu satu. Jadi minta lawan Tuhan. Nah, pernah dipintanya, tahan ditukul, tahan dipahat tadi. Itu aja inya minta, kada menyelewengkan lawan ayat, kada. Nah, ini ada jua nang madahakan salah, mun ulun madahakan kada salah pang itu. Bujur aja pun urang. Sebab inya kada mengubah lawan Quran, kada. Ayat Quran tetap ayat Quran, habis itu inya berdoa. Nah, kaya urang dahulu mencabut angin, nah pas pada lawan kaya tuh nah. Becabut angin kaya urang tuh becabut angin, jadi kebiasaan sidin tuh ayat kursi semacam. Jadi dibacanya kaya Allahu la. Inggan situ aja. Jar sidin. Baniup tuh. Heeh. Jadi Allahu, Allah janya. Nang lain daripada Allah, la, kadada janya. Termasuk angin nang di dalam awak urang tadi. Nah, jadi ampun urang bahari itu kasan mencabut angin kaya. Lain nang cuk carucuk di puhun kakayuan. Si anu pina mencucuk, hilangnya kada ketahuan. Nah, itu iya jua kaya gitu. Ya kalau kaya lah ya. Ini iya nih buat penawaran mantap. Iya bener mamin ya. Tapi ujung-ujungnya berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, iya kan? Jadi papantunan nang tadi itu ungkapan doa kaya. Nang ujung-ujungnya mudahan baik berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itihi ya pian catatan urang bahari, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah itu kada tertinggal gitu. Ya kalau kaya pantun memantun aja. Nah, ini kawan empat mata lawan kaya gini nih. Sampai mana tadi? Pina keluar kisah kita daripada biasanya. Nah. Oh iya. Jadi urang nang membaca Quran tiga kali itu seakan-akan anu pahalanya lawan inya ini sebijian Quran atau anu memberi pahalanya tuh sebijian Quran. Inya seakan-akan membaca sehataman Quran itu. Nah, iya. Mbak kita ini lah misalnya ini membaca Quran kada melihat lagi sudah. Maitihi lawan hurufnya napa pina barait-rait semuaan ini. Lampunya kiri pulang misalnya. Dijulungi cucu. Nah, jakai kacamata. Kalau pina nang minnya kehalusan atau kurang, langsung ulih kai kada, jakai. Ganti pulang bang kacamata sebutingnya, pasang pulang kada kawa jua, jakai. Sampai beberapa biji kacamata kada kawa jua, jakai. Kenapa kai jadi kada kawa, jar nang cucu? Aku di sini kada bisa membaca di sini. Kada kawa diapa-apai, biar balusin kacamata mun orangnya kada bisa membaca. Kada kawa diapa-apai, kada salah kacamata artinya tuh. Ini berapa dah nih? Sembilan. Nah, iya. Jadi qul huwallahu ahad ini pang urang dahulu tuh. Urang dahulu itu aja kan, anu, qul huwallahu ahad tuh dikirimakan gina. Jadi urang bahari itu hari-hari, saban hari mangirimi lawan arwah nang sudah meninggal. Bacaannya qul huwallahu ahad tuh kan semacam lah. Handak marantau itu jua kalau tadi kisahnya. Hah. Wa man qara'aha ihda asyarata marratan. Siapa yang membaca qul huwallahu ahad itu 11 kali, banallahu ta'ala lahu baitan fil jannati min yaqutati hamra'i. Siapa nang membaca qul huwallahu ahad 11 kali, maka Allah Ta'ala ulahakan satu bangunan di dalam surga daripada yakut merah. Apabila orang membaca 11 kali, Tuhan ulahakan rumah asan urang nang membaca itu di dalam surga itu bangunan daripada yakut merah kaya. Nah, jadi kita nih ada bakat batukang tuh ada. Barataan nih ada. Mbah, handaklah maulah rumah dalam surga? Ada. Kaya apa caranya? Qul huwallah 11 kali. Taulah rumah dalam situ. Tuhan nang maulahkan. Kita nang apa? Nang membaca. Kasan siapa rumah itu? Kasan kita. Nang maulah jadi rumah itu siapa? Kita jua minta lawan Tuhan. Tuhan ulahkan rumah di situ. Nah, iya nang babuhan panahlilan rajin 11 kali membaca qul huwallahu ahadnya. Ya lah. Nah. Jadi nang kita baca ini dasar memang ampun orang bahari. Coba pian itihi kena buhan orang panahlilan tuh. Berapa kali sidin membaca qul huwallahu ahad? Bila 11 kali berarti si tukang tahlil mengulahkan rumah tuh kasan arwah. Mbah. Kasan arwah tuh. Hah? Berarti kada jadilah rumah kita jar. Jadi rumah kita tuh lah, nah kita nih membaca 11 kali. Kita ini Tuhan ulahakan rumah sabuah. Lalu rumah nang lainnya pulang dikirimakan pulang lawan arwah si anu, dua buah rumah sudah. Jadi ampun kita tetap ada, pahalanya ini kita kirimakan lawan arwah si anu, si anu tuh dapat jua. Nah, jadi ampun kita kada bakurang. Pahalanya nang ini pang tetap diulahakan jua. Lawan siapa misalnya? Iya, nang muslimin muslimat, muslimin muslimat. Jadi berataan orang dapat bangunan di situ. Nah, ini pamurah ngarannya. Kada mun rumah susun di dunia aja tuh jadi, sakira nang ka akhirat iya jua. Mbah. Nah, ini nang himung banar. Didoakan orang pulang nang kebaikan kasan urang nang membaca. Saikung membaca 11 kali jadi sebuah rumah. Kali urang 40 rajin di arwahan tuh. 40 buah kiriman. Ah, untungnya sugih di mana? Di akhirat tadi. Siapa sumber nang 40 urang ini tadi? Anak sidin. Nah, anak sidin itu nang didoakan oleh arwah tadi. Termasuk urang nang bakti lawan urang tua. Lamun kada kawa mangiau urang 40, saurangnya nang mambaca 40. Nah, senilai bacaan bilangan huruf nang di Al-Ikhlas tadi. Jadi untung banar lah, lamun kawa bacaakan lah nang urang-urang tuha kita nih lawan muslimin muslimat. Ya, 11 kali tadi. Ujar arwah dahulu madahkan. Tanda kita nih handak jadi urang sugih atau handak jadi urang miskin, ada di wadah kita. Tandanya tuh ada. Nah, apa jar ulun tandanya? Ah, ulun ini kan model nang kaya tacariwit sedikit bisa manakuni ta. Lalu jar sidin madahkan, lamun nyawa tu jar sidin bagaretek hati handak babacaan, di antaranya nang ini tadi, nyawa hadiahakan kasan urang muslimin muslimat, nyawa sugih kena tandanya tu jar sidin. Sugih nih ta. Nah, itihi ai kita pasang caramin, itihi diri kita masing-masing nih. Ada kada tagaretek hati handak mambaca 11 kali lalu dikirimakan kasan urang banyaknya, adalah. Bilanya ada tagaretek tiap hari nang macam itu, tanda sugih ada di wadah kita barataan tuh. Tapi bilanya kada timbul, atau 1, 2, 3 hari kawa mambaca, ingat misalnya. Habis itu kada ingat lagi, berarti tanda kada nyaman tuh sudah ada. Tanda kada nyaman tuh sudah ada, jadi jangan heran bila kaya itu aja. Lantaran saurang jua. Lantaran saurang jua. Nah, jadi lihati ya tandanya gitu. Nah, yang mulai malam ini nih kita lihat, nah, begarak jadi gini. 2, 3 hari tahu pulang. Nah, minumnya kaya dulu pas banar kaya. Jadi Tuhan ulahakan kasan urang nang membaca 11 kali tadi bangunan dari yakut merah di surga kena. Nah, jadi kawa tuh barataan ini. Apalagi urang tuha nang sudah meninggal, kirimi nang ini. Kirimi nang ini. Kalau mengirimi murni dari hati, kemauan hati saurang, kada ada durungan paksaan nang lain, ulun yakin sugih urang ini. Sugih urang ini. Wa kana sababu nuzuli hadhihi surati. Ini jar sidin sebab turun ini surah Al-Ikhlas. Qala Ubay bin Ka'ab wa Jabir bin Abdillah wa Abu Aliyati wa Sya'biyyu wa Ikrimah. Sahabat nang mariwayatakan ini hadis ada beberapa orang. Bila nang macam ini menurut pelajaran daripada usul hadis, ini ngarannya hadis mutawatir. Kada diragukan lagi, banyak urang nang meriwayatakannya. Radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, mudahan Tuhan meridai lawan mereka berataan. Ijtama'al kufaru Makkata wa hum Amir bin Tufail wa Zaid bin Qaisim wa ghairihim. Urang kafir ini ada ngarannya Amir, anak Tufail, lain Tufail, lain Tufail baca. Wa Zaid bin Qaisin, Zaid bin Qais, wa ghairihim, dan selain mereka. Hadaru, hadir mereka, takumpulan jar kita. Wa qalu ya Muhammadu sif lana rabbaka. Berkata mereka orang-orang kafir, "Ya Muhammad." Muhammad dulu bacanya kan. Ya itu huruf nida Muhammadu mufrad, mufrad alam nah, jadi bagi. Oh, kada usah benahu-nahuan gin, langsung gin nah. Iya. Ulun kaganangan anu, kaganangan kisah nahu tadi. Ya Muhammadu bacanya. Wahai Muhammad, sif lana, asal kalimatnya wasofa. Jadi fi'il amarnya sif lah. Jadi sif lana rabbaka. Sifatkan kepada kami Tuhan ikam tadi. Amin zahabin au min fiddatin au hadidin au nuhasin. Apakah Tuhan ikam itu daripada emas atau perak atau besi atau tembaga? Tuhan ikam tuh. Ujar urang kafir batakun lawan Nabi Muhammad. Kaya apa garang sifat Tuhan ikam tuh Muhammad, jarnya. Ini urang kafir Muhammad, Muhammad aja. Kada ada nang kisah nabi-nabian pang. Hanya kafir. Fa inna alihatana minal hadhil asya. Karena bahwasanya Tuhan kami, ujar urang kafir, daripada ini nih. Ada nang dari emas, ada nang dari perak, ada nang dari besi, ada nang dari tembaga. Tergantung ekonomi urang itu. Ada nang dari gandum, ada jua. Yang dimakan Sayyidina Umar. Aku di Sayyidina Umar ada pang paling anu, asa bungul cuma di Sayyidina Umar bahari tahu ada pang di Sayyidina Umar aku. Aku maulah Tuhan dari gandum. Aku kalaparan, aku makan Tuhan. Nah, iya. Iya, sudah tuh. Jadi Tuhan kami ujarnya itu daripada itu tergantung perekonomian urang itu. Faqala Nabi alaihi salatu wassalam, berkata Nabi alaihi salatu wassalam, "Ana Rasulullah." Ujar Nabi, "Aku ini utusan Tuhan. Innallaha la yusybihu syai'an." Sesungguhnya Allah Ta'ala kada bisa diserupakan dengan sesuatu apapun, ujar Nabi. Kada kawa dipadahkan kalau pang daripada emas, perak, tembaga, kada kawa, ujar Nabi. Karena kada kawa diserupakan, ujar Nabi. Wala aqulu lahu syai'an min tilqa'in nafsi. Dan kada kawa aku memadahkan bahwasanya sesuatu nang berhubungan lawan Tuhan itu basisi lawan diriku, kada kawa. Kalau pang handak nang Tuhan itu bisi tangan, kada. Nang manyambat nih, kalau pang Tuhan tu bamata, bahidung, hidungnya mancung, mancungnya ada nang ka dalam, kadada. Mbah, kada kawa jar Nabi dikisahkan itu, kada kawa. Fa anzalallahu ta'ala hazihi surati, lalu Allah Ta'ala menurunkan ini surat, ini ayat sehubungan dengan orang kafir tadi. Lalu turun ayat ini. Faqala qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Turun ayat ini. Nah, itu, Pak. Kawa lagi, masih kawa kita. Jadi katakan olehmu ya Muhammad bahwasanya Allah Ta'ala itu tidak bergantung. Lam yalid, kada baranak, walam yulad, dan kada diparanakakan. Nah, walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak adalah bagi Allah Ta'ala itu nang menyamai sesuatu apapun, kadada. Jadi kada kawa diumpamaakan Allah Ta'ala itu dengan sesuatu apapun, kada kawa. Tapi kita dengan keimanan kita percaya bahwa setiap gerak pasti ada nang menggerakkan. Setiap diam pasti ada nang mendiamakan. Itu kesimpulan dari semuaan ilmu tauhid. Inilah nang dipakai oleh orang waktu kita bergerak, Allah nang menggerakkan. Di mana andakannya? Dalam hati. Nah, itulah ngarannya keyakinan. Keyakinan. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, berkata Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Ini tafsir daripada Ibnu Abbas yang menerangkan tentang masalah ayat Al-Ikhlas tadi, surah Qul huwallahu ahad tadi. Ibnu Abbas ini salah seorang sahabat Nabi yang memang ahli di bagian masalah tafsir. Jago masalah tafsir. Hebat urangnya. masalah tafsir Quran. Ibnu Abbas ini. As-Samadu zat. Ujar Ibnu Abbas memadahakan. Alladzi la jaufun lahu wa la ya'kulu wa la yashrabu. Zat yang tidak ada rongga baginya. Wala ya'kulu wala yashrabu. Kada makan dan kada minum. Karena apabila ada bisi rongga, pasti bisi makan, bisi minum. Kita nih bisi parut, ya bisa makan, bisa minum. Tuhan kada kayak itu. Nah, walau kana majukan lahtaja ila syai'in. Seandainya urang ini bisi rongga, jar sidin, ujar Ibnu Abbas, pasti bahajat kepada sesuatu. Napa? Makanan, minuman. Nah, itu. Wa huwa la yahtaju ila syai'in. Allah Ta'ala itu kada bahajat lawan sesuatu itu. Allah Ta'ala kada bahajat lawan makanan, Allah Ta'ala kada bahajat lawan minuman. Bal kullul khalaiqi muhtajuna ilaih. Bahkan semua makhluk bahajat lawan Tuhan. Kita makan, kita bahajat lawan Tuhan, napa nang kita hajatakan? Tanaga. Kasan napa? Kasan mamakan. Makanan nang kita makan bahajat jua lawan Tuhan supaya kawa bagarak waktu kita ambil. Jadi kita bahajat lawan Tuhannya, makanan nang handak kita makan pun bahajat jua lawan Tuhannya. Jadi waktu kita maambil makanan, makanan nang kita ambil bahajat lawan Tuhan, kitanya bahajat lawan Tuhan. Nah, dua-duanya. Lalu makanan ini masuk ke dalam muntung, itu pun bahajat lawan Tuhan, manggarakakan mulai di bawah naik ke atas baparak ka muntung. Setelah masuk ke dalam muntung, apakah inggan situ aja kada bahajat lagi? Tatap bahajat lawan Tuhan. Mangunyah pula. Muntung bahajat lawan Tuhan, buktinya bagarak. Makanan bahajat jua lawan Tuhan, bukti makanan bahajat lawan Tuhan, makanan tu kawa hancur waktu diigut oleh kita, waktu dikunyah oleh kita. Apakah ampih inggan situ jua bahajat? Tatap masih bahajat lawan Tuhan. Setelah makanan ini dikunyah-kunyah-kunyah, serasa cukup, lalu ditaguk oleh inya. Pinggulu bahajat lawan Tuhan. Buktinya kawa masuk. Makanan tadi pun bahajat lawan Tuhan jua. Sampai ke dalam parut nang bangaran rongga, parut bahajat jua lawan Tuhan, makanan bahajat jua lawan Tuhan, manimbulakan kanyang. Kanyang itu pun bahajat lawan Tuhan jua. Nah, lalu dengan kanyang, dengan makanan yang ada dalam rongga, seluruh urat-urat yang ada di dalam awak itu menyerap daripada makanan dengan seizin Tuhan jua. Lalu ada batanaga mata tarang melihat senang 10 jadi. Nah, batis kasamutan. Bahajat lawan Tuhan jua. Nang Tuhan pinta lawan kita, kasadaran kita nih pada kita ditulung sidin itu aja. Sebab kesadaran itu di atas daripada keyakinan. Urang tuh yakin misalnya nih, anu, Tuhan nang manggarakakan, tapi bisa boleh jadi suatu saat urang itu kada sadar pada Tuhan nang manggarakakan. Nah, urang ini sadar di mana pun inya baandak, ke atas lagi pangkatnya pada keyakinan. Nah, makanya Abu Bakar Siddiq membenarkan jadi pangkat As-Siddiq, meskipun nang lain membantah lawan keadaan masalah Isra Mi'raj nang terjadi lawan Nabi, dibantah oleh sahabat nang kada, apa, nang ragu-ragu, bahkan ada sahabat nang kada percaya, orang-orang kafir baginya. Tapi waktu itu Sayyidina Abu Bakar karena percaya, lalu pangkat As-Siddiq. Di pangkat As-Siddiq sinilah orang nang sadar di mana aja Tuhan nang menolong. 9.30 ya. Wa yuqalu as-samad ayu lam yalid wa lam yulad. Dan dikatakan zat yang tidak beranak dan tidak diperanakan. Lam yalid laisa lahu waladun. Maksud lam yalid kada bisi anak. Walam waladun laisa lahu waladun fayarita mulkahu. Maka kada mawarisnya lawan urang itu. Walam yulad laisa lahu walidun. Dan kada diperanakakan karena memang Tuhan kada bisi apa. Nah, ini emang kada bisa bacaannya nih, ya, apa huruf. Nah. Jadi laisa lahu walidun. Tidak ada baginya itu abah. Fayarithu anhu, maka abah ini mewarisakan lawan anak. Jadi kada nih ingin bacaan aja paling. Kena ulun padahakan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, kada ada nang kawa menyerupainya lawan seseorang siapapun jua. Ini menurut tafsir daripada Ibnu Abbas tadi. Memadahakan ini. Ini masalah tafsir aja pang ini. Nah, intinya sama kayak di atas tadi. Nah. Jadi sidin kada beranak. Makanya sidin kada ada mewarisakan lawan anak masalah kerajaan sidin. Dan sidin kada diperanakakan jua lah. Makanya kada ada sidin mewaris daripada nang ke atasnya. Nah, kayak itu. Artinya, nang ngaran Tuhan tu kada ada bisi anak, kada ada bisi kuitan, kada bawaris-warisan. Nah, apa maksud di sini? Manyinggung lawan urang-urang nang mamadahakan Tuhan itu tiga. Nang kaya dipadahakan nang Isa anak Tuhan, dibantah oleh ini. Nah, tapi kita kada panjang lebar masalah itu, karena 9.30 sudah. Nah. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada baginya yang menyerupai. Laisa lahu diddun, dan tidak ada baginya itu lawanan, wala diddun, dan sanggahan. Wala syabihun, dan kada ada nang menyerupainya. Wala ahadun syai'an kulluhu, dan kada ada seseorang sesuatu jua pun nang menyerupainya. Barataan kada ada nang kawa samanya, carinya ka penduduk nang mana aja, makhluk nang mana aja, atas atau di bawah, kiri atau kanan, muka atau belakang, kada ada nang kawa menyamainya. Itihi ka situ ni lain Tuhan, kayak ini, ini kada kawa. Ada tergelitik di dalam hati, misalnya ada menyerupakan lawan sesuatu, itu lain, itu hanya godaan nang bubuhan iblis lawan hantu-hantu aja gitu. Mbak, kalau pang jangan-jangan Tuhan tuh nang macam ini lain, kada kawa macam itu. Nah, 9.30 ayat itu. Kena sambungannya. Mudah-mudahan nang sedikit kita baca ini sama-sama kita kawa mengamalkan, mudah-mudahan bila kita berkumpul di sini Allah Ta'ala mengampuni semua dosa-dosa kita dan segala orang tua kita dan dosa jiran tetangga kita berataan, dan mudah-mudahan bila kita berkumpul di sini Allah Ta'ala mengumpulkan kita bersama seluruh wali-wali, bersama seluruh nabi-nabi, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabi, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa ahdi wa balligh wa ma qara'nahu min anwa'il khairat bi fadlika wa karamika fi hadzal masjid mubarak. Hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilah wa sadaqatan mutaqabbalah. Wa nuqaddimu dzalika wa nahdihi ila hadrati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ali kulli wa sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in minal awliya wal ulama was salihin, khususan li ruhi abaina wa ummahatina wa qarabatina wa jiranina li jami'il muslimina wal muslimat, wa khususan li ruhi Maulana Syekh Muhammad Asyraf bin Jilla Al-Banjari. Awsil Allahumma thawaba minna ilaihim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Nggih.